aye onde onagokwa igoro yago, onagokwa ase enchera eyemo na eyende ekiagera nabo eranyarekane mwagambete amang'ana na omonto, okaimokia amang'ana aywo okayakoba, goetera ase okoyakoba kwago, omonto obogima bwaye bogasareka, kero kende agaseriwa korwa oye, kero kende akabutiwa emeremo ase are gokora, kero kende abaibori baye bakamwanga, nonye na echijirani chikamwanga bono amenyete obogima bore miserable, agochi koinyora onagokorera, nomanyete ng'a buna akonya gokorera igo nyasaye iga agachete amariga aya, amariga ya omonto oyo okona gokorera ase egetono kiaye, na ekero chingaki chireike nyasaye agokoiraneria, iga arakoiraneri mpaka okumi. Kwana konacha onde omotwe ase obogima obo, omonto abwate chibesa are gochi kogora egento bagambire na omonto baigwananire, kwaronga bosio kwagenka, omonto chibesa chiria chiaye chiachaka gosira ekiagera inche koreta emeremo eria chiarenterwa, omonto ochaka gosakorwa bono kiagera na echi eroni chiare, naende kwanyoteba abanto ebagochiesa na echironi, eroni igo okwebanga, naende eria naye kwarengete okagenka, ekagera oyo takora egento atagete, bono nabo akonya gokorera ekiagera kwamonachete omotwe, abanto mbarenge bakonya gokorera ase ebituruturu kwabakoreire. Get the point. Take a step forward. Kero ntagete gosaba erinde tochake okwegera kwa rero, nabo nare koboria ng'a baria babwate enchera barasoa ase ogotera okonene, tosoa ase ogotera namba 273, erinde erio togokora gotera ninsabe, erinde ndete amang'ana buna nyasaye anyigoreire ase chinsa echi. 273 rigana rimwe moriote ng'a nkorengereria nde, timaeti gose aye kwanyakorengereria gose nkorengereria ore, lakini omoriki iga agote ng'a nkorengereria nde. Nkorengereria nde ense eria engiya, ndaikeke rioba rikogwa, ase obuya bwa Yeso ntenene aria, ninyore ng'ena ng'eni gose, ninyore ng'ena ng'eni ase gutwa, mogorobe rioba rikogwa, gonkoboka nabachenwa ase omonche oria, ninyore ng'ena ng'eni gose, ase chinguru chia Yeso nindandie, nindende mobue omobisa, erio ching'ena ng'eni nachibe chiane, okobakwa kwaye koigweke, ninyore ng'ena ng'eni ase gutwa, mogorobe rioba rikogwa, gonkoboka nabachenwa ase omonche oria, ninyore ng'ena ng'eni gose, nakinda gokekerwa nchenda morore, nintung'a mekomo sasima, moyone nogoke omoche bwe dhahabu, ninyore ng'ena ng'eni gose, ninyore ng'ena ng'eni ase gutwa, mogorobe rioba rikogwa, gonkoboka nabachenwa ase omonche oria, ninyore ng'ena ng'eni gose. Tata Nyasaye mbia mono ase eng'encho ya chinsa echi, mbia mono ase eng'encho yakoogeti ng'a chinsa buna echi torigereria ring'ana riao,
nekera amang'ana aya arabekwa ase embeo tate Nyasaye bari barayategerere abaye ogosini gokonera ase amagima abo. Tokonye twensi tomanye ng'a bwango mono nkoirana rende tuyariganie ase oboruoti bwago, bono koronsi buna origetie nakwo ogosaba ase Yeso oyore omotori oito, amen. Chingaki chiaera ntwarigereria igoro ya omoyega bwa enyangi, tokarora ng'a oboruoti bwa igoro bwagwekanigwe amo na omonto orosetie omoyega bwa enyangi ya omwana oye, agachika abanto baria bachikwa tibacha, ekero bakogenda korangerigwa bakarwa ebitambero, abande bagakora goita abasomba baria. Timanyeti ekero okoigwa ring'ana ria Nyasaye aye eki okobanga gokora gose nki obangete gokora. Bono rero ntorigererie naende ring'ana rinde rikorwa ase egetabu kia Mariko. Mariko isane ime ebibungo 14 mpaka 29. Omogano nora iga ring'ana rimwe rigoteba ng'a ogokwa kwa Yohana Omobatisi. Nintagete naye ekero ogotegerera omogano oyo onakwebori ng'a ine kebungo gete ngiateba iga ine inche bono naki menyete. Amaswali naro okonyora abanto bakona kobori ng'a nki gekogera bono Abaadventista batari gotenga, inki bono ogotenga kwaretete, inki bono kiabete ekero omonto atengete. Bono rero ngokoirana rinde orore esababu ekogera ogotenga oko gwasirete. Old Testament ase egetabu gia Zaburi 149 ebingo 3 ogotenga ngwatoire, lakini New Testament ogotenga nkwareta omochando. Bono ntagete otegerere ekero ngosoma omogano oyo naye bwebori ng'a ine keri bono nkorakora, keri bono nkorarengereria, keri bono nkorakwana, naki kere ase ebuku gose na ebinto biane. Ekiagera botambe nkonya goteba ng'a ebuku iga ere ororo etoreke pishe ase twachire bogeka, etorongeyie, etokurere na gototang'ana. Bono omogano oyo oise konyorigia ase egetabu kia Matayo 14 ekebungo 1 mpaka 12, omogano oyo noro. Naende oise koyorigia ase egetabu kia Luka kianda ebingo 7 mpaka 9, omogano oyo noro. Lakini bono inche ntagete nkoyoretere korwa ase egetabu kia Mariko, ogokwa kwa Yohana Omobatisi. Omoruoti Herode akaigwa amang'ana ekiagera erieta ria Yeso konya riakumire, akabora Yohana Omobatisi obokire korwa ase abakure, nakio gekogera chinguru echi chigokora emeremo ime asare. Korende abande bakabora na Elicha, na abande bakabora oyo na omobani gose nigo anga buna oyomo bwa ababani. Omaete egento kiagera ebirengereri ebi biabucha na ogokuma. Omaete ekero egento giakumire, egento eke ngoichani kere abanto bande bari bare mamincha ya kerakio bakumia baichana. Bono oyo ogakumia okaganja Yohana kumbe kumbe Yeso. Korende Herode agachia koyaigwa akabora oyo nere Yohana oria nanachete omotwe obokire. Naki Herode omonyene nigo atomete abanto kobwata Yohana, akamosiba echera ase engencho ya Herodia moka Philipu momura omwabo, oria Herode amotwarete. Ekiagera Yohana amokanetie Herode taibuya asore komenyana na moka momura omino. Omanyete egento agokumeria nkeri ng'a omonto oria nanachete omotwe agakwa, naende nere bono okare gokuma ng'ai rende arwa. Omanyete nonye naye kwanachire abanto emetwe ase enchera eyemo na eyende, nonye naye kwanachirwe omotwe, omonto akorengereria ng'a kagokoreire keria ng'a igo bono chinkuma chiago chiakubire. Inkuma nchiri gokuba onye chinkuma chire echia Yeso. Bono omong'wana oyo eki gekogera akonachwa omotwe oigwete iga achigoteba ekeene, ngacha konya ng'a kumbe ekeene nkiangetwa korwa kare, keene tari rero giachaka kwangwa. Mong'wana oyo iga achigotebia Herode ng'a baminto siararikwa kogukana oyu mke wa ndugu yako. Erinde Herode akaigwa obororo, naende bono egekone nkeri ng'a tari Herode bwekoigwete bororo, ngosoma tore gochia inse, ng'a eke naki akonacheriwa omotwe, ng'a eke naki ritang'ani naki akorabekerwa echera, ekiagera akanire ng'a siarari. Nonye naye nobekwa echera ekiagera gwakanire egento gete buna getarenge.
buna abanto batagete gekanwe ande nacha konyora ng'a enchera engare nere abanto banchete ande abanto banchete amang'ana amororo akobansera Isaya 30:10 ng'a intwe totebi amang'ana agotwansera bono otatebeti amang'ana agwansa nonachwa omotwe ase enchera eyemo na eyende. Bono Yohana iga airwe echera ekiagera atebire ekeene. Bono igwa nabo oria Herode akaba nokogecha asare akarigia komoita korende tanyara ekiagera Herode nairogete Yohana konya omanyire ng'a nomonto omoronge omochenu akamorenda gachia komoigwa agaichana mono nonya nabo nigo arenge komoigwa na omogoko. Rituko rigwenerete rigachia goika ekero Herode ase rituko ria okoinyora okoiborwa kwaye agachia gokora omoyega ase abatang'ani babere bare inse yaye na abatang'ani ba esegi na abanto abanene ba Galili. Ekero omoiseke bwa Herodia asoa gotenga akagokia Herode amo nabwo baikaransete nere ase omoyega. Ruoti oria agatebia omoiseke oria insabe kende gionsi eki origetie na inche ninkoe. Igwa omongwana oyo naika chingaki chia okoiborwa buna bono nkorora ore nonya WhatsApp nonya Facebook nonya eng'ande onsi okorora omonto abegete ng'a rero na ebirthday yane kani ebirthday tari gento gekogesigwa ebirthday na egento kere ime ya ebibiria. Bono Herode naika chingaki ataete gotangasa okoiborwa kwaye erinde atebe ng'a natanirie emiaka eng'ani iga buna naye okorarora okorakorera abana bao gose kwarekorera gose gwakorera omong'ina oo gwakorera omosani oo. Bono nere chingaki echi narangeria abanto rende obatebia ng'a inchu rero nimbwate ebirthday yane. Bono gebirthday egendererete omaete omosiki goika obo okona kobuga buya ng'ora ogotangasa ng'a iga bono egento kerane okoragera gweka ni kuburudika wakachiburudisha. Bono gakona gotenga omaete abanto mbare bamaete gotenga yaani natenga esystem yoka iga nataonchokana omogima ogwancha ng'a baba are goonchokana rende ng'aki kiare gocha koba onye bono ogotenga eparty gete ya omobere otenga iga. Bono omoiseke oyo akaigwa ng'a etenga eye esani eye yansire akaimoka agatenga buya agatenga smart. Ekero atenga buya omoruoti akaria eira akamogokia akamotebia ng'a bono ase yaikeire ekiagera gwatengire buya bono nsabe kende gionsi otagete akaegwa ribaga asabe kende gionsi atagete. Nonya naye ase kwarabeire ase ense eye kwarakorire ebinto ebinge naende kwaigwa opportunity ng'a bono boria aye kende gionsi. Omonto ribaga akoboria egento ekenene oborie egento getaiteti bonda oborie akagento gataisaini buna bono omonto aigwa opportunity ng'aki ndoche noo ore iga iga na president president yamobori ng'a nki oroche oragani ngokorere kwamanya koigwa ogoteba ng'a chibesa ribaga agoteba ng'a ng'a emeremo ngokora osaba chibesa chikoera ribaga are gosaba emeremo agendere kona gokora okonyora chibesa. Bono omoiseke oyo igo omoruoti akomotebia ng'a aye nsabe kende gionsi oganetie igo ngokoa. Bono igwa bibiria egoteba verse ekero omoiseke bwa Herodia asoa gotenga akagokia Herode nabwo baikaransete maete iga agogetie omosangerekano bwensi. Bono omoiseke oyo otengire bono oborigwa asabe bono gagotiga ng'a no tiga ndarakora consultation. Moruoti oyo orire eira ng'a kende gionsi oransabe maete gokwarire eira bibiria egoteba ng'a togotebana konyikerani oise gotebana konyikerani iga erabe oboriri asore ekiagera omonene nagechiwa naye igo 5:4 Ecclesiastes ng'a toba togotebana goikerani eira. Bono orire eira agoteba ng'a nsabe kende gionsi aye inche igo nde tayari erinde nkoe ng'a nonya na ekeng'esi kia oboruoti bwane gaki manya. President Ruto agotebia ng'a aye nsabe kende gionsi nonya na ekeng'esi omaete igo na obodeputy insabe aye ng'a ribaga omoiseke oyo are gosaba obodeputy omoiseke oria agasoka akaboria ng'ina inki ndasabe akagenda for consultation aboria ng'ina ng'a bono natengire buya
ande muna natangire buya moruoti omboriri ng'a nkinda mosabe kiagera ong'eire baka epromise ng'a kende gionsi nkosaba nkong'are nonye na enusu ya oboruoti bwaye bono nki oroche nkomosaba aro igu buna omong'ina akare koiraneria ng'ina akamoiraneria omotwe o Yohana omobatisi yaani akamospecifyera aya ende omotebi ng'a egento giokokong'a buna kwarieira ing'o omotwe o Yohana omanyete egekone nkeri ng'a bibiri terigoteba ng'a okoewa omotwe oyo ng'ai okogenda lakini agasaba omotwe o Yohana aye rora eopportunity abwate ribaga are gosaba egento ekenene asabe egento keramokonye lakini agasaba omotwe o Yohana naende agaspecify ng'a omobatisi erio kegima agasoa na omogayerero ase obosio bwa omoruoti agasaba akabora nindigeti ong'e omotwe o Yohana omobatisi bono iga ase esani ng'ina omotebiri ng'a omotwe o Yohana nero oayereria gochia aria ng'a nkwambori ngosaba ekinyigwete ong'e bono iga right now omotwe o Yohana omobatisi. Bibilia egoteba ng'a omoruoti akaba na omoichano mono korende ase engencho ya echiira chiaye na ase engencho ya abwo baikaransete ase omoyega tarigeti kwanga erio kegima omoruoti agatoma omorwani oyomo agachika ng'a omotwe o Yohana orentwe omorwani oria akagenda akamonacha omotwe aria echera ime akayorenta ore ase esani akayoa omoiseke oria nao omoiseke oria akayoa ng'ina aborokiwa baye bagachia koigwa amang'ana aya bakagenda bakabogoria egetondo bakagetindeka bono nki omogano oyo okogosomi inche egento ogonsomi neke number one etengo ogotenga buya gokagera Yohana akanachwa omotwe ekiagera omoiseke oyo atare gotenga tare gocha koboriwa ng'a nki origetie nkoe gose nki origetie ngokorere igo ogotenga gokagera Yohana akanachwa omotwe. Namba ibere omoiseke oyo akaewa ribaga achore amang'ana amanene agachora egento getamokonye. Namba isato ekera oyo agotoka rahisi kobutorwa omotwe iga agotoka echera inki kiagera otoka echera indiri achiete goteba ekeene ine aya abo bakoragotebia ekeene naki okobaigwera ine aye kwana gotebia onde ekeene nkoroma kere lakini kwana komatebia ekeene abanto abange mono abarai mono nonya na aba echikanisa igo okonyora boboete ng'a inche babanse goteba ekeene abana bane nabake omongwana oyi na omorogi ochi kong'ita erinde abana bane batigare eteugoro tori kwegembera ekiagera Daudi ekero aitete chilibu na emerongo Saulo nagechetiwu nere agatwara ribero nere agachaka komorigia bono kare bosio bwa Akishi omoruoti abakungu bakomotogia agateba ng'a tekonyarekana agansa agekora richara agaonchora okoba kwaye agansa kwara are ebisieri agekora rimaramara ng'egere arokwa ebari marwere bwa Akishi igo naye gokorora tari tagotenena ng'a bono rero nari ntagete ndore buna Nyasaye agonkonya yaya nonya saitani kagotebia Yeso ng'a noroche amari aya onsi bono ntagete buna ore igoro bwa ebwatoke erinde ounse otaraika nse Nyasaye atoma abamalaika bakobwatere gati Yeso akomoiraneria omote ng'a nerikere tomotema omonene Nyasaye oo igo naye torora engoro ogende gochi bosia ase engoro erinde omanye gorengereria ng'a Nyasaye ngotuma are abamalaika bakobogeri tekonyarekana. Igo nki ntagete goteba Nyasaye bwa obuya obo ngatokonye ekero naye okoba moyo gokwairwa ribaga onye na erio ogoteba ekeene aye teba ekeene buna kerikire ase ebuku ekiagera ekeene eke Bibilia egoteba ng'a naende namomanye ekeene na ekeene nkebasibore abanto mbare bataramanya ekeene buna kerikire ase ebuku bono batebie erinde omonto bwekanachi ekina lakini abanto abange ntorikonyara goteba ekeene nabo omonto agosoma ekebungo oika ase getoreng'ani ng'a nse gosoma ekebungo eke bosio bwa abanto ng'a onde abaise kororekana bobe igo onde abaise gochaywa igo onde abaise kogechwa aye teba buna ebuku erikire ekiagera tikwarigete ebuku omonto onde oika orora ng'a aba nabagambi aba nabarai beunion bono mpaka nonye ekero bakomounereria ng'a takonyara gotenena ekeene atebe ng'a igu buna ebuku egoteba
bono ebuku ndimusema ukweli eyire 30 verse 5 Proverbs ng'a ring'ana ria Nyasaye nigo rieneki ring'ana eri ekeene. Iga ebuku ya Nyasaye gero etorongei naki ekora Jeremia oteba ng'a oyo ore na echindoto ere tigachikwane. Omobani tigakwana amang'ana ya obobani, lakini oyo ore na ring'ana ria Nyasaye arikwana ase obwegenwa. Yaani oakikishe ng'a egento ogoteba nkeri kere ase ebuku. Bono abanto abange nonye tore Abaadventista nabo okonyora ng'a kero kende tori konyara korenda esabato, bono nonye na ekero okwegeri esabato tori konyara goteba ebibungo buna birikire ekiagera aye omonyene tori konyara korenda. Omanyete egento kerache gotogambia na ogotaigwera amachiko, ogotaigwera ring'ana ria Nyasaye ekiagera noorire. Iga egento kiagera Yohana orabekwa echera number 1 na ogoteba ekeene, naye tebe ekeene gokobechera, obechera ase ekeene ekiagera Nyasaye bwa obuya obonge takogotiga, togosokigwa. Naki ekora Shadraka, Meshaka na Abednego bagoteba ng'a intwe natatokonya rero, intwe omanyete ng'a natokonye, intwe mang'ana agosasima sanamu aro intwe ntoiyo. Ekero okorigereria omogano oyo gotirimboka, omokungu oyo iga agechigwa, Herode ogechigwa, erinde omogecha omanya koganya ng'a tiga bonyagokia. Erinde erio kaigwa ng'a Yohana Omobatisi ng'a nasibire echera, naende omoruoti orure ribaga ng'a bono bori kende gionsi, agancha ng'a gaki buna ari eira, bono noo nkonyorera ribaga. Omoiseke oyo agatenga buya aisaine are koigwa egento keramokonye, akagenda koboria ng'ina, ng'ina akamosaba omotwe. Nonye naye amang'ana nare gwakorire amaya, gware gocha gosesenigwa, lakini goetera ase okona goconsult abanto, goetera ase ogotegerera ebirengereri bia abanto, bono tori gosesenigwa. Bono nkonyora ore ayare aye embeo buna Sulemani agoteba, igo gokoba moyo, onye kwairwa ribaga ria okoboria egento, boria amang'ana amanene. Buna bono omwana nare okoroku Jabez ase 1 Chronicles chapter 4 verse 9 and 10, mang'ana ebire entang'ani inye ebifungo 910. Omwana oria agosaba Nyasaye amang'ana ane, otebi Nyasaye ng'a onye yanyarekana onsesenie, naende ogareyie obomenyo bwane, naende okoboko kwao kobe igoro yane, naende onkonye korwa ase obororoti bonkora bobe. Nyasaye akamoigwa, akamokorera buna aganeti. Naye gokoba moyo, tagotegerera amang'ana ya abanto, mbagotageti, ngokogamba bare, mbagokorera ebinto ebibe, lakini naye etenenere buna omwana oria Jabez etenenerete kobua abande bamwabo, arenge omong'aini, Nyasaye akamoigwa. Bono omosubati oyo ase eng'encho abwate chuki gatebigwa ekeene, bono yabetereria Yohana onachirwa omotwe, moiseke oyo osabire egento getamokonye ase eng'encho ya ng'ina, ng'ina osabire omotwe, na motwe otai kende agochi gokorera, tari kende motwe oyo oramokonye, nkeri ng'a osireirie Yohana inse. Aye kwanya gosireria onde nse ase eng'encho kero kende akora egento buna otarengerereti. Omanyete endamwamu nere ekogera omonto osirerie onde nse, endamwamu ekorachaka ribero riamanya gocha, na eribero tari ng'a na egento omonto agosarikia oyonde, na ekero akona koigwa omonto agotogigwa, kiagera omogano oyo ntoyobwate korwa ase Saulo na Daudi. Ekero bagoteba ng'a Saulo oitire chilibu chiaye, lakini Daudi oitire chilibu na emerongo, ing'ana eri tiriagokia Saulo, erinde eri ribero rigacha. Bono omosubati oyo oroche ase eng'encho yeke Yohana okure, aye onde onagokwa igoro yago, onagokwa ase enchera eyemo na eyende ekiagera nabo eranyarekane mwagambete amang'ana na omonto, okaimokia amang'ana aywo okayakoba, goetera ase okoyakoba kwao omonto obogima bwaye bogasareka, kero kende agaseriwa korwa oye, kero kende akabutwa emeremo ase are gokora, kero kende abaibori baye bakamwanga, nonye na chichirani chikamwanga bono amenyete obogima bore miserable, agochi koinyora onagokorera, nomanyete ng'a buna akonya gokorera igo Nyasaye gagachete amariga aya, amariga ya omonto oyo okona gokorera ase egetono kiaye, na ekero chingaki chireike Nyasaye agokoiraneria, iga arakoiraneria mpaka okumi. Kwana konacha onde omotwe ase obogima obo, omonto abwate chibesa are gochi kogora egento,
egento bagambire na omonto baigwananire, kwaronga bosio kwagenka, omonto chibesa chiria chiaye chiachaka gosira ekiagera inche koreta emeremo eria chiarenterwa, omonto ochaka gosakorwa bono kiagera na echi eroni chiare, naende kwanyatena abanto ebagochiesa na echironi, eroni igo okwebanga, naende eria naye kwarengete okagenka, ekagera oyo takora egento atagete. Bono nabo akonya gokorera ekiagera kwamonachete omotwe, abanto mbarenge bakonya gokorera ase ebituruturu kwabakoreire, naye kwarebori. Abana ba abanto mbarenge bakonya gokorera ekiagera kwaigwa ng'a nyarebe ngocha koira are moiseke gete okaronga okagenka, mbarenge bagokorera. Abanto mbarenge kwaroseirie amarwaire bakogenda nyagitari amarwaire aria arefrect, arorekana ng'a mbarwarete, lakini ekero bakoewa mariogo tagokora emeremo. Abanto mbarenge kwanachire omotwe, buna herode achigete Yohana akanachwa omotwe ase eng'encho ya omokungu oria mokamomura omwabo, moga Philip. Banto mbarenge banachirwe omotwe, mbarenge kwanachire omotwe batabwati motwe, bono bamenyete obogima bachandegete. Ase omonto akaremire igo kwagenka rero naye okorema, eng'ombe ya omonto asagareti gware gokama igo kwagenka ng'a teri korisiwa buya, rero naye ogokama, naye kwareterwa. Mbanto mbarenge bagokorera ense eye, bagokorera ekenyoro ekiagera gwatang'ana bosio, goetera ase ogotang'ana kwago bosio, bono abanto gete bachandekire. Ring'ana ria gatato eopportunity. Omoiseke oyo akanyora ribaga rigiya are gosaba egento gekomokonya gose na enusu ya oboruoti, erinde rero abe omoruoti anyore chibesa chimokonye, agachia koboria ng'ina akaewa omotwe, bono omotwe oyo tomanyiri egento ore gochi gokora, motwe oyo tobwati faida ase bare, aye nkarenga kwairwe ribaga okore amang'ana amanene gwasinywa koyakora, nkarenga kwairwe ribaga oborie, omonene okoire ribaga omoborie eki agogokorera buna Bartimayo aetwa ribaga Yesu akamoboria ng'a nki origetie ngokorere, Bartimayo agateba nyare korora, aye ekero okoboriwa, ekero kwairwe ribaga ninki okoboria omonene. Banto bande ntobwati chinsa tokoboria omonene amang'ana, igo tobwate chinsa chia okonya korigereria ebinto bia abanto bande bagokora, nakona koigwa chindamuamu, nakona gotwara ribero na ebinto ebio, aye ribaga kwairwe boria omonene ng'a omonene ninki kere ogwancha kwago, kwairwe ribaga oborie omonene igoro ya efamiri yago, tori konyara koboria igoro ya efamiri yago, tomanyeti ase abana bago bakoba, lakini omonto akoe ribaga ng'a kwananga ase abana banyarebe bakorabera, okoeresa buna omonto okoriere enswe. Ribaga oire okorenda efamiri yago tori rochi, ribaga oire okorenda emeremo yago toyo rochi, ribaga erio igo oritumiete ase okorenda emeremo ya abanto emeremo etagokonye. Ara karenga kwairire chingaki korigereria ebinto bitagokonye, ara karenga kwairire korigereria emeremo abanto bande bagokora, abande kwabaita omoyo, abande kwakora gose naki, omonto yaani otware obogima bochandegete. Onye kwairwe ribaga second chance, ekero kwarwara, okarwara mpaka okarwa nse, nyasaye okoire ribaga bono omoyo ore, moboria ng'a omonene nki origetie ngokorere. Engwatwara enchara sana, ogatwara emechando emenge, okaba buna agari ase eroro, lakini rero iga nyasaye nakoa amache nkona konywa ore, ribaga eri ritumie buya. Omonene okoire etaranta ya ogotera, ribaga ria ogotera rero na ebinto ebiago ogokora, igo origereretie abateri bande nakona koba omogenki, igo origereretie abande bagokora ebinto biabo bagendereire gochia bosio nakona kobang'usa gochia magega. Bono naye takoba buna omoiseke bwa Herodias, ogosaba egento getamokonye, saba egento keragokonye ase obogima obo. Oise korigereria Sulemani, ekero nyasaye akomoboria ng'a nki origetie ngokorere gose nki oganetie, iga agoteba ng'a omonene nasabire chisemi na obong'aini, ngacha kogundua ng'a kani chisemi na egento ekeao, na obong'aini na egento ekeao, ng'a chisemi chira nabo otatware echia ense eye, lakini obong'aini boria bokorwa igoro igo boragokonye okore ebinto ebinene naende ebinto ebiya. Naki ekero Sulemani agoteba ng'a chisemi na obong'aini, erinde ngambere abanto aba aye nki okorasaba omonene, naye nkwabere buna omoiseke bwa Herodias ogosaba egento getamokonye. Bono gokoba moyo, saba amang'ana amanene, naki gekogera 33 verse 3 Jeremiah, bibiria egoteba ng'a ndangerie na inche nkoiranerie, ninkoorokerie amang'ana amanene abisekanete otana komanya,
naye gokoba moyo Nyasaye agokonye omoborie amang'ana amanene abisikanete otana komanya ase obogima bwago. Gokona gotara iga rituko ase erinde nabo okorora ng'a mbuya ore, nabo okorora ng'a nofitetie abanto bonsi, lakini amang'ana nare amanene abisikanete otana komanya ase obogima bwago. Rangeria omonene akoorokeria mogaso igoro, erinde omanye ng'a enchera eye ogotara gochia bosia egesunte nkero, takoganya oumere. Igo gogokora emeremo ya omonene, Nyasaye naganeti tomorangerie rituko ase erinde, onye ntokorangeria omonene amatemu masinini iga agotoiyeria, erinde ekero igoro egoika totebie ebitunu na amabwago ng'a togwere, lakini togotara na omonene igo toratebe ng'a oyo nere Nyasaye oito twakaganyire. Naki gekogera Isaya 30:10, bibiria egoteba ng'a batebia abanyene oboronge amang'ana naba amaya ase bare, nayancha omonene akore ring'ana rigiya asore, onye kwanyorire opportunity egokora kende gionsi ekiya gekore. Onye Nyasaye ogosesenirie nobwate chibesa, naende nomanyete na omonto onde otabwati mokonye, onye Nyasaye ogosesenirie nobwate endagera, nomenyete na echirani etabwati nyekonye, oyonde moino nagoteire mokonye, tumia ribaga eri buya, takoba buna omoiseke bwa Herodias ogosaba egento getamokonye, ogokora egento getamokonye, okoewa egento getamokonye pi. Igo Nyasaye oito tiga atokonye goetera ase omogano oyo, tomanye ng'a ogotenga gokagera Yohana akabutorwa omotu, tomanye ng'a okogechiwa ng'a ekiagera ekeene giakwanirwe, Yohana akabekwa echera, tomanye ng'a Yohana iga akobutorwa omotu ase eng'encho ng'a omokungu oyo onyorire ribaga. Bono gochia inse bibiria igo yateba ng'aki ase eng'encho rende ng'a konyora orire eira ande, ekiagera oroche eira eye iga na eya ogokwa. Na omoruoti oyo nere tamanyete ng'a nasabwa omotu o Yohana, kiagera bibiria ekoorokia ng'a omoruoti gachia koigwa iga agakumia, naye gokoigwa kende gionsi koroche ng'a na ekebe kere naye kumia. Buna ogokumeria omonto bono ase amabe amonyorire, naye nokumeriwa ase amabe arakonyore, naende buna orachengera oyonde bono ase amabe amonyorire, naye yago nachengerwa zaidi kobua aya gwachengera. Igo 24:17 and 18 Proverbs, ng'a tobaisa kogoka ekero omosani oyo agochirwe, ekiagera omonene iga aragechiwa naye erinde aonchore endamwamu. Bono oroche omokungu oyo ogokire ng'a Yohana obwatirwe, ogokire ng'a omoiseke oyo otengire buya, mpaka oborigwe egento, oigure buya ng'a genda motebie akoe omotwe, yakagete ng'a riria yaani negosori narenge, yaani genda aye oirwe omotwe ng'a egere Yohana asire igo. Igo nki ntaete goteba, omokungu oyo akarenterwa omoiseke oyo akareterwa omotwe ore ase esani, akayoa ng'ina. Naye ebinto kwarakorire, Nyasaye nakobirentere, erinde ekero akobirenteire, orore ng'a yare koba na aria konya buna okorerete omonto onde ng'aki konya aigwete naye oigwa bo. Ebinto binde bionsi torabe togokora ense eye togokorera abanto bande, togokorera abana baito amang'ana aya onsi pi, Nyasaye nayarente mogaso igoro naende toyarore. 22:12 Revelation, bibiria egoteba ng'a rigereria ninchiche bwango, ndeta na eng'eria yane koboko iga ere koboko ing'ekera omonto buna ogokora kwaye kwarenge. Naki gekogera 3:20 and 21, Revelation okomanoka isato ebibunge 22 na kemo, bibiria egoteba ng'a rigereria ninte naende gesieri gotura, omonto karaigwa eriogi riane na koigora egesieri, ninsoe asare, nindagere amo nere, naere amo nainche. Ere oyo orabue nimoe ribaga ikaranse amo nainche ase ekerogo kiane kia obonene, buna nainche nabuete ngaikaransa amo na tata one ase ekerogo kiaye kia obonene. Ere oyo ore na amato akoigwera, tiga aigwe ring'ana eri omoika ogotebia chikanisa. Monene iga are gesieri akonya gotura rituko ase erinde, goetera ase oborandia. Naki gekogera oborandia obo bwabekirwe kera ase, akona kogotura goetera ase amang'ana agosomwa ase ebuku, erinde toche gotamera ng'a inche tinaigwete. Igo nateneni egesieri na enkoro yago, kona gogotura are amato ago, naende
ekero aenderete kona gogotura rituko ase erinde, naganeti naye oitabe. Igo yateba gochia inse ng'a oyo oraigwa igore ninsoa asare, ndagera amo nere, nere amo nainche. Igo nki ntagete goteba, nyasaye oyo tatokonye na intwe ntoaba buna moke Herodia, oyo okoigwa ring'ana ebuku yakwanire kwaigwa bobe, kwareng'era ng'a kero kende na omorandi oywo nere okwana, iga ataka akwane igo rende erinde atomionore emege yaya, ring'ana ria nyasaye rirori tomionogore rioka. Omaete nacha gosoma egetabu kia Abaibirania ngakumi iga, Abaibirania ebibungo 12. Bibilia egoteba ng'a naki ring'ana ria nyasaye nigo rire moyo, naende ndire na echinguru, nigo rire na obwoge kobua omoyio rende ore na obwoge chinsemo 2, nigo rikobeta ime na gwatanana omoyo na omoika, chinengo na emeseto, naende ndinyare komanya ebirengererio na okogania bire ime ase enkoro. Ring'ana ria nyasaye igo rire moyo, nari riragere toika ase enka ya obonene, onye tokorisoma buna rire, igo riariogotora ase ense eye totayaya ororo buna Abaisraeli batayaete ase eroro, omoerio abange bagasirera ase eroro, na intwe ntorisome naende ekero torarichaye igo torasirere ase ense eye. Monto onde bwensi ogosoma ring'ana ria nyasaye igo rikomokonya omanye eki abwenerete gokora na eki atagwenereti gokora. Igo naye gokoba moyo ancha gosoma ring'ana ria nyasaye, onye torikonyara gosoma ancha koritegerera. Omaete nacha konyora ng'a kumbe ring'ana eri ria nyasaye igo rire chinsemo 3 komanoka eyemo ebibungo 3. Bibilia egoteba ng'a nasesenirie ere oyo ogosoma, igo number 1 oyo ogosoma buna ngosoma iga oko na ogosesenigwa, na abwo bakoigwa amang'ana obobani obo, baria bagotegerera baigwa, tari aba bakonya goteba ng'a obobani na obokong'u, ebuku na enkong'u, yaani amachiko a nyasaye na amakong'u baria bagoteba ng'a nabo omonene ateba igo omonene tokonye toigwere. Na kobwata ayarikireo, iga abanto ba gatato mbari bakobwata, ng'a naende nabo orarisome, naende nabo orategerere, naende tobwata. Igo baria bakobwata, ekiagera engaki ng'ang'ere. Iga ekero okona korora ebinto bigokoreka rituko ase erinde, aye manya ng'a engaki ng'ang'ere. Ebinto mbire amang'ana nare twakaigure kare, lakini rero akona kororekana, ekero akona kororekana manya ng'a na obobani bokona goikerana. Ekero oroche abanto bare ekanisa babwate chisegi, manya ng'a obwo na obobani bogoikerana betere entang'ani nya eibungo 17. Bibilia ekoboria ng'a naki engaki yaikire ekina gechiakere nyomba mwa tata, ekobori buya sana. Egoteba ng'a naki engaki yaikire ekina gechiakere ase enyomba ya nyasaye, nago kerachakere ase tore omoerio obo abwo bataigwereti enchiri ya nyasaye naki orabe. Yaani Paulo akoboria ng'a onye aba togosoma naende twakora mamincha, naki ase baria batari gosoma, naki ase baria ring'ana eri ritaraikera, naki ase baria batabwati obosibore bwa okonyora ring'ana eri, naki kerabe ase bare ekiagera onye intwe togosoma naende ntorikoriigwa naende rire rikong'u ase tore. Tosinyire komenya kobwatekana na ring'ana ria nyasaye, naye gokorora aya akona goikerana iga, manya ng'a na obobani bogoikerana bwango mono Yeso nkoirana are. Bono naye nyasaye tiga agokonye, na inche ankonye, titobaisa koba buna Herode, titobaisa koba buna moke Herodia, titobaisa koba buna omoiseke bwa Herodia oyo ogotaka egento getamokonye, naye taka amang'ana aragokonye, tiga endamwamu, tiga ribero, tiga emoko, aye tebi omonene ng'a omonene nyarebe twagosanire yabeire ABCD, bono tokonye erinde togenderere gochia bosio. Naende nacha konyora iga, onye komenyete obogima otiemete ng'a ntagete ng'etani nyarebe, yaani nyarebe ogore egari, yaani nyarebe okora gento gete, yaani nyarebe naende gento gete kiaba, na inche nkorunde maega imoete buna embeo, aya na esiorori ogokora, aya na embeo okominyokia. Ecclesiastes na omorandia inye ebibungo 4, abanto baria babwate obogima bakona kominyokania na abanto bande. Nyarebe ombua omaete kara amanya iga ebiegwa nyasaye atoire nabio bikorosia omobere oywo ore Kristo. Okoboko igo ogotebia okogoro ng'a inche bono omaete inche tindi oyo ase iga ase kwandeta tinkobogori gento twacha kobogori.
omotu togokana ng'anche bono ase obongo bore ng'anche bono tinkonyara korengereria ekiagera tindi oyo bwa eriso, nabo amariko agokana. Bono abanto bande rero igo totigete nyasaye ogosesenirie aye na omwalimu, ekegego keria kia obwalimu tori gogetumia buya, abana nabo bakobera ekerasi ime batari mwalimu, eperiod yaera, ewiki yaera, lakini aye kwagenda omosara kwari chibesa. Abarwaire nabo bare nyagetari, ekiagera etalenti yago na obonyagitari, baroo bachandegete bakoganyete ore double dealer ekero abande bagakoganyete maate, abande mbakoganyete rogoro, omorwaire okoganya bakokwa, amariga aria abanto bakorera omorwaire oria, amariga aria ekero arache gocha asore utajua ujui. Nyasaye atokonye gatokoba ense eye, kero omonto atumie etalenti yaye, naende kero omonto amanye ng'a etalenti yaye nereri, takora korigereria etalenti ya oyonde. Omanyete oyomo iga atongire ake omopira, oyonde agatongwa aminyoke, oyonde ere agatongwa anyagotongora kiagera nabo atongire igo, bono tari kong'entu ng'a ngotongora are. Egento bono getochandete nkeri ng'a nabo oroche etalenti yago ase ere kwayetiga gwataka eya nyarebe, eki getanyarekane. Igo nki ntagete goteba nyasaye bwa obuya obonge atokonye. Ecclesiastes 4:4 bibiria egoteba ng'a nkarora emeremo eyere emekong'u egokorwa, na omokia bwonsi bwa ogwechanda ase ogokora emeremo eywo nigo agokorwa, ekiagera omonto akoba na eribero ng'a bwa oyonde, aywo boigo mbosa naye akominyokerwa konyorwa niga are buna embeo. Gogokoba moyo, kogotumia etaranta yago, tagotumia etaranta yago ng'a ekiagera otagete kobua omonto, tebi nyasaye ng'a omonene nkonye ase etaranta eye yane, na inche ekero okoirana onyore rigesa, na oyonde atebe na inche nkonye ase chitaranta echi kwang'eire ibere, ekero okoirana onyore abanto mbare naterereti bagaonchoka, abande mbare narandereti bagaonchoka, ekero kwang'eire chitaranta isano, onyore ng'a abande mbare naremeti ekero babwate emechando bagateba oyo nere nyasaye tobwenerete gosasima, abande mbare nachierete ekiagera babwate oboremeru bwa endagera, nkabairera endagera bakaria, ase igo ngakora oborandia, kiagera chitaranta isano nchiarengeo, erinde nyasaye oito atokonye goetera ase chitaranta atoire, tokore emeremo yaye ase engaki egwenerete na ase engaki etagwenereti, ekero akoirana agotoboria chitaranta echi, toiranerie ng'a omonene nkwang'ete chitaranta ibere, nkamenta echinde ibere chikaba inye, omonene nkwang'ete chitaranta isano, nkamenta echinde isano. Onye tari bo, ng'a torere na koriania amaino, ekiagera ntotindachirwe nse, ekiagera totakorete emeremo ya omonene. Igo nyasaye oito tiga atokonye, chitaranta chiria chiaito nyasaye atomente chitware chinguru tokore emeremo yaye, erinde tosabe amang'ana amanene. Intwe obaise gosaba buna omoiseke bwa herodia, intwe osaba ng'a omonene chitaranta echi gwatoire ng'a tochitumie ribaga ria ogochitumia chikore amang'ana amanene, tosoe gokora amang'ana atagwenereti, aria abanto ba ense bakorigereria baboria ng'a gaki nki eke, naye gokoba moyo saba nyasaye bwa obuya obonge agoichori naye, agoichori na obwanchani. Omanyete nacha gosoma ebuku, ngacha konyora ng'a kani obwanchani nigo bonga amakweri, ekero omonto anchete omonto iga akomwancha pi, igo yaani na Songs of Solomon, Songs of Solomon omorandia isa na isato ebiungo bitano kemo, morandia isa na isato ebiungo bitano kemo. Mosori ogotera gwa Sulemani isa na isato ebiungo bitano kemo, iga agoteba ng'a ogotera korwa kwa gatano na rimo, imbeke ase enkoro yago imbe buna ebonyi ere na ekemanyererio, buna ebonyi ere na ekemanyererio ase okoboko kwago, yaani ng'a ekero bwanchete omonto igo okomobeka ase enkoro yago abe buna ebonyi ere na ekemanyererio, kemanyererio ki? Rafu, ebete eria tokobeka ekorikwa rafu, ng'a obwanchani nigo bore na chinguru buna amakweri, na eribero nigo rire ritindi buna embera. Naye nyasaye tiga agokonye na inche ankonye, gatokoba na omonto naye gokoba na abanto, obanche otware obwanchani buna obwa amakweri, yaani ogoteba ng'a na kebe eki gekoba oyo ere igo tore nere, ekiagera kogotwara ribero goika obe buna embera.
maete embere ero gekora gatana ntagocha tabu ya Isaya kera ng'asa abakure atonire embere ero gekonya gotona rioka naki gekogera abanto bagotindekwa rituko ase erinde naende eira abandi anya goteba ng'a rero baraisaneira bono karatiga. Igo nyasaye oitu bubuya obwo ngatokonye totware obwanchani na ekero toratwara obwanchani kero omonto nabogoreri oyonde erinde ekero igoro egoika totebe ng'a omonene oito tokonye totore rigorogoto eri twachiete gwaetweka totore emechando yonsi erinde erio togoke na gochenga tosoe ase ekerogo kia obonene ase erieta ria Yeso, amen. Get the point. Take a step forward.